Et ass wierklech wichteg fir mech e gudden Equiliber ze hunn a menger Ernärung. Ech iessen gären Proteinnen gemëscht mat Kohlenhydraten, zum Beispill jo rout Fleesch oder Poulet gemëscht mat Räis an Gromperen. Jo dat ass wichteg fir eben déi néideg Energie ze hunn fir kënnen Sport um héijen Niveau ze maachen. Jo, ech sinn e Mënsch, dee gäre vill ësst, dee vill nei Saachen entdeckt. An jo, ech sinn och gewinnt ginn, säit ech ganz kleng sinn, eben italienescht Iessen z'iessen. Meng Mamm huet ëmmer vill Pasta oder Risotto gekacht. An jo, dofir ass dat eben, wat ech am léifsten hunn. Mee Jo, ech sinn, ech sinn oppen fir, fir alles an ech muss awer kucken, datt ech net iwwerdreiwen, datt ech awer e gudden Equiliber hunn a menger Alimentatioun. Jo, wann ech heem kommen, op alle Fall ginn ech dat éischt, eng vun den éischte Saachen, déi ech maachen, ech gi bei de Fischer an ech huele mer e Straiss an eng Aartchen. Ech mengen, ech maachen dat elo schonn e ganzt Liewe laang. Ech hunn déi einfach immens gären an jo, ech huelen un, datt ech mer dat heiansdo awer kann erlaben, e bëssen aus der Seriositéit eraus an emol eppes, esou eppes Leckeres kënnen z'iessen. Jo, heiansdo tëschent zwee Traininger erlaben ech mer och en klengen Exi. Jo, ech sinn och wierklech an der Lag fir eng ganz Tablett Schockela direkt z'iessen, mee bon, ech kucken awer, datt dat net ze oft virkënnt.